Koysana. Ya, o kameraya çekme bari ya. Ya çok ilginç. Beni böyle bir garip çıkartıyor. Hayır, saç pis şu an. Ya. Böyle çıkayım bu kameraya bak. Nasıl çıkıyor? Hadi gel. Ben hayatımda böyle istiyorum ya. Çekme artık ya. Hadi eve geldik. Öğle menüsü çorba ya da salata çünkü Çiki. yemeği. Çiki. Ne çiki? Sana da çiki.